Maray na aga, madlang tao. What's up? Uya na nga. Nakulayan ming giraray ang swimming na drawing. Nag-isnit na baga kang panahon, kaya kulayan na yung mga drawing nindong swimming. Lingado tubig na yan, malinaw, ta sa malinaw niyo, mapreskon bagang tubig digdeyo. Pero nagkarigos talaga ko, gita matanggal man ang talaga kumugso. Cherries, hahaha. Mas takulani si oras pag picture video siya ka TikTok kaysa mag-swimming dyan. Partiyon man kaya ang video, kaya magayon magparapiri picture, very video, tsaka TikTok sana. Kaya napanlingaw na swimming pala ng tuyo digdi. Nakapirang bis na nga ni kami nakapaduman sa mga swimmingan. Dahil man nakakaladup-ladup tabanggi. Nag-spot na baga pagbanggi. Ang nangyayari nakikidayo pagturog. Ano man daayan, chari. Kaya talaga mas gusto ko mag-swimming pag aldaw kaysa night swimming. Dahil man mainit pagbanggi, mamansaldang pagbanggi. Tano tama night swimming pa. Kapasalihan lang yan, so ba? Marimin kaya mag-swimming pagbanggi. Pero dumanag to sa mga taong di iriliputon. Naring di mabalad sa kamatutong sayang skincare, charis. May sarunganing requirements bago mag-swimming. Buringon baga magladop-ladop ganing sulusulo lang, dapat may kaibahan. Baku ika sana ang naglaladop-ladop, dapat may kaladupan ka man, charis. Harani malangi swimming ana niyo. Patukad sana ni sa Mission Isidro. Pero bago ko makabot igdiyo, grabing paghihirap ang dadanason kan sa imong masasakayan. Daw nga ni nakamotor sana kami. Nahidapan man giraray kami sa pagpapatukad igdiyo sa malinaw. Taaba ng tunay ang dalan, gurul-gurul sana. Baratak-batak na ang tinampupatukad igi sa malinaw. Haling san Isidro na libmanan. Pero syempre, dahil init na ang madlang tao na yan, pinirit pang mag-swimming daw alas 4 lang ng hapon na dagos pagiraray ang swimming na iyan. Baray na nga nitong hapon na kami nag-igdiyo, tadikit na lamang para swimming, bilo na magparaladuplado pigi sa may tubig. Di nga kami nakipagsabay ng swimming igdiyo kung manang haaging aldaw, taparanuan talagang resort na niyo. Halos sarong oras may kabangat lang nga ni kami dyan nagparaladuplado. Ano man dayon taday kumaywa siya magparkagat-kagat sa sakuyang kuko, ha? Nakahiling nga niya ako dyan sa babida, na binarayaan na ka mga nag-araling nag-swimming. Ako man napakialamera, sinublik ko daw at nahayo man ako pinaaraman, ha? Pasensya na po sa may sadiri, pinakiaraman ko ang sa indo. Salbabida daw, mukha naman akong salbabida, haha, cherry. Pirang minuto man lang yan. Nag-isip-isip lang ko dyan, saka for the video lang yan, haha. Maalas 6 na nga ni yaning hapon. Kaya for the buwelo na talagang tao na yan dyan magpataw-pataw sa may tubig. Ako na sana nga niya nagsiswimming, tasik ibahan ko bara, iniralipot na baga tulos. At na sinisiraman pagkata magladop-ladop, nag-aalok na tulos magbulos, tama uli na daa. Abaan naman daw yan, sa sunod na lang daa ulit. Mabalik na lang daa kami. Para dahi daw magkulog ang buhot ko. Hahaha. Babay na daw. Dahi paglingawan magdarang kaladupan. Cheris!